Ini kami datang dari Punguan Toga Pakpahan, boru ibebere yang ada di Pulau Batam. Kami adalah saudara-saudara, bapak dan ibu yang dianggotakan Bapak sebagai pengurus Ketua Umum Toga Pakpahan se-Batam. Kami datang membawa ulos, semoga doa kami menjadi diterima oleh Tuhan, bahwa keluarga hela kami dan boru kami menjadi keluarga yang bahagia. Ro hami mamboan ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos sahat. Pinta nami Punguan Toga Pakpahan boru bere na adong di Pulau Batam on. Sai ganjang ma umurmuna. Sai sahat ma saluhut angka pinarsinta ni rohamuna diiring-iring Tuhanta. Songon hata ni natuatua na mandokkon, bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe di hamu tung ris, boru pe tung torop. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Nunga sahat dijalo hamu pamasumasuon sian jolo ni Tuhan i nangkaning, sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu, Tulang. Amang parmusik nami, laho ro nama hami. Gabe, gabe. Satongkin, tongkin, tongkin. Tongkin. Iya, nantulang na burju. Nantulang na burju, ibu guru. Pasti banyak wejangan ini. Mauliate ma di Tuhanta. Ya, ini kami ya, Rini dari Inanguda, dari Ompung, dari Ompung, ya. Ini Inanguda, Uda Eli, Ompu Jaiden sama Bapak Jaiden karena kurang sehat, tidak dapat hadir pada saat ini. Jadi walaupun diwakilkan untuk menyampaikan selamat berbahagia dan memberikan cenderamata berupa ulos untuk hela kami, boru kami di sini. Ya, Tuhanlah memberkati. Jadi, untuk hela kami, hela itu ya, hela menantu. Aku menantuku orang Jogja juga. Ada sekarang datang juga dia. Ya, orang Jogja menantuku paling baik, paling sopan, paling sopan santun. Ya, betul-betul manut. Jadi kami yakin nanti sama hela kami, sama, ya, nanti sifatnya dengan menantuku itu. Sudah 12 tahun jadi menantuku, belum pernah ada mengeluarkan kata-kata yang menyinggung perasaan sebagai mertua atau sebagai adik ipar atau kakak ipar, dan semua selalu berhati-hati mengeluarkan kata-kata yang akan disebutkan. Jadi, mudah-mudahan nanti berkenalan kalian ya. Jadi, itu menjadi kakak iparmu, ya, laemu nanti dia, karena dia Pakpahan. Ya, abangnya si Rini. Nah, jadi kami dari sini sangat berbahagia karena anak kami Rini sudah langsung diberikan Tuhan, ya, diberikan Tuhan, diberikan Tuhan jodoh yang walaupun jauh dari Jogja, sini di Batam, itu Tuhanlah yang merencanakan. Jadi di sini kami sangat bersukacita. Semoga rumah tangga boru kami, hela kami tetap langgeng, ya, dan cepat mendapat momongan. Itulah dulu yang dapat kami berikan pada saat ini. Begitu juga sama amang sama kakak, ya, semoga amang sama kakak sehat-sehat selalu. Itulah dulu yang dapat Inanguda sampaikan pada saat ini, hari ini, ya. Mauliate Inanguda na burju. Amang pande nami. Laho ro nama hami mangulosi boru dohot hela nami. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi. Jadi songon i ma, Amang Guru. Sian uluda sian hami hulahulamuna Pakpahan.